Buonasera Armà. Buonasera Sasà, addò te ne stai jenne 'e bello? Armà, nun me fa penzà, 'ncopp tengo a mio cognato 'e Milano, 'o fratellino. Mia moglie ha detto scinni, va accattà nu poco 'e trippa pe fa casazza e pure nu poco 'e pere 'o musso. E mo che tieni ospiti, comm'è 'a situazione 'ncopp? Armà, due mondi completamente diversi. Pienze ajere eremo 'o mare, no? Ore sette. Mia cognata ha preparato 'a colazione p' 'o figlio. Ore 7:20, mio nipote si alza e arriva in cucina. Buongiorno mamma, buongiorno papi, buongiorno zio, buongiorno zia. Armà s'assetta e magna. Ore 7:25, Armà, l'inferno, mia moglie va a scetà 'e creature. Appena trase dint' 'a stanzetta abbia arapì tutte 'e feneste possibili e immaginabili pecchè o estate o inverno 'a stanza adda cagnà aria. Carmine, Antonio, Giusy, e dai ce vulimmo movere, so 'e 7:25 amma ji 'o mare, primma vulite ji 'o mare e po' state dint' 'o lietto a durmì, e ja, mia forza ambress ambress, vulite nun me facite alluccà ca là sta zitto, nun sia mai che figura 'e merda, mi facite fa che figura 'e merda, chillo è venuto fino a ccà da Milano, mi facite fa sulo brutti sfigure. Vulite movere? E ja, forza, ambress ambress, ca vostro cugino già sta 'int' 'a cucina che sta mangianno, oi, chillo ha furnuto e vuje state ancora schiattate dint' a stu lietto. Ja, Carmine, vire 'e te movere. Carmine, nun te fa fa na paliata, Carmine, ca poi 'a paliata ce l'essa fa a padre, ca nun serve proprio, aggia alluccà sempe, isso nun se sente proprio. Ja, forza, jamme a sosere. Carmine, e tu? Carmine, è inutile ca te gire 'o lato 'a llà. Carmine, t'hê 'a sosere, aggia venì lloco t'aggia jettà dint' 'o lietto. Jamme, si tu te stai dint' 'o lietto appriesso a te, chill'ati duje figli manco se moveno. Frate e sore, nun so, si tu non ti alzi, loro non si muovono e vire, m'adda fa ripetere 50 vote sempe 'e stessi ccose. E vire nu poco si se move 'a dint' 'a stu lietto. Carmine, so 'e ll'otto manca nu quarto, già nun tengo cchiù nu filo 'e voce. Armà, ore otto meno dieci, 'o figlio 'e mio cognato ha fernuto 'e fa colazione. Mamma, ho finito di fare colazione, posso andare in stanza a prepararmi? E nel frattempo traseno 'e figlie miei dint' 'a cucina, ancora chine 'e suonno. Buongiorno, buongiorno, oh, e s'assettano a tavola. Mia moglie ha preparato 'e tre zuppe 'e latte, nu cucchiaro a uno, nu cucchiaro a chill'ato, nu cucchiaro a chell'ato, ampresso ampresso 'o butto 'nganna e levo tutte cose 'a miez. Armà, due mondi completamente diversi. Po' te ne viene tu, ma a tuo cognato nun 'o veco mai esaurito. Armà, chillo sta 'e casa a Milano, nel paese dei balocchi. Mo, secondo te, chi è 'o furtunato? Mio cognato o io e te? In questo caso tuo cognato.